Hoi anō rā e te iwi, kua pānuitia mai ngā toa whakaihuwaka o te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu 2022, whai muri iho i te tūnga o te puehu i ngā wiki e rua nei. Taihoa ake tērā mō tēnei wā e kare mā. Nā, e mōhio ana tātou he manomano ngā rangatahi ka hono ki tēnei kaupapa nui nei te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu ia te tau. Engari, kei muri i te koa, Te ihi me te wana he take kē anō e oreore kau ana, arā, kāore ētahi kapa i pātai ki ngā kaitito tūturu o ngā waiata rongonui o te ao i mua i tā rātou whakamahi i aua waiata. Kia tahuri ake tātou ki tēnei whakatewhatewhatanga a Tā Roy Black. Me mārō te tū haka, me reka hoki te rani. Ēnā mena titona waiata. Enari, mō nā kapa ka whakauru i nā rani rononui ki a rātou waiata, me whai whakaaetana ka tika. Koinā hoki nā tikana kāre i tua atu. Kei a APRA tētahi wāhanga mō ngā raihana, kei tērā atu o ngā mata arotutuki tērā atu wāhanga. Waimarie ngā rōpū, nē, i whai wāhi ki te raihana tukipū a APRA. Kua whakapaohotia ā rātou waiata. Hoi anō, nā te mate kōwhiori i raru ai te ao puoro, nā te mea kua uru mai anō he ture, mai nā kaitito i ō rātou ake rani. Ko te kōrero a ngā kaiwaiata me ngā kaitito rongonui, kāre ā rātou, ā, ā rātou wā e tū ai ā rātou konohete, ā, ā, kātahi kāre e moni. Ko tā rātou mahi he whaiwhai i ngā moni e ea ai ngā utu o ā rātou tiringa. E ai ki te mānai a Harley Emery mō te komiti whakahaere i nā whakataetae nei, 90 nā tono i puta. 78 i whakaaetia i raro i te raihana tukipū a APRA, 10 kei te tatari tonu kia whakaae mai tērā atu o ngā mana whakaae, e rua, Kua whakahē mai ngā kaitito o aua waiata rā kia kia waiatatia ngā rangi e ngā rōpū e rua rā. Nō reira, kua puta nā whakatūpato o APRA me te āki me hana nā kapa i ō rātou ake rani. The easiest way to avoid any of these problems is one, to to create your own work. I whai ake te kapa o Ruātoki i tēnei tauira. Ki ōku nei whakaaro, i meritau tō mātou tū, ā, i tū i te tū a Tūhoe, i haka i te haka a Tūhoe, engari i tū i runa i te matemateāne, ā, me te whakaaro nui ki ō mātou whānau. Mō te 30 meneti rātou i whakaatu i te tūturutana o a rātou mahi. I whakarerekē i tētahi o ō mātou waiata tawhito, a Nā Mihi, i whakawai ake ki ōku whakaaro. Nā hauna rā ki nā kōroro arā o te wharekura o Ruātoki, kua eke rātou arā ki te taumata tuatoru o tēnei whakataetae e Scotty, arā ko nā puna o Waiorea i eke ki te taumata tuarua, ā, i toa hoki, arā, koe atu, i tua atu i tēnei o nā kapa ko te wharekura o Hoani Waititi Marae. Nō reira, e mihi ana arā ki nā rōpū huri noa i Aotearoa kua eke panuku ki nā whakataetae ā-motu me te aha hoki, kua whātau te roa e hoa. Whū, e hoa, āhua. Kare anō au, katahi anō au ka rongo i ngā kōrero mō ngā toa o tēnei tau, e hoa, kare anō au kia rongo i mua atu i tēnei, nō reira, e, mihi ana, engari āhua tūmeke ana te ngākau, i pēnei au ko Raukura o Rotorua tētahi ka eke ki ngā taumata ikeike o tēnei whakataetae, ki te tūranga tuatahi, tuarua, tuatoru rānei. E, e, he whakatūmeketanga te ekenga o Hoani Waititi ki te taumata toa, e hoa? Mōhio tonu ētahi ka pērā rātou. Akene ki tōku nei mōhio koinei tō rātou nei wā tuatoru kua eke rātou ki tēnei taumata, nō reira ko rātou kē nā toa mai rā anō i te tīmatana mai o tēnei kaupapa i te tau 2000, nō reira e Scotty e mihi ana rā ki nā kaiwhakahaere me nā kaihaka kua e hia nei nā marama rātou e whakarite ana mō tēnei kaupapa, ana, kua toa i a rātou. Rawe, rawe. Nō reira, Hoane Waititi, Waiorea, Ruātoki, nē? Tika tāu e hoa, koira nā toa o te wā. Ū! Ū, ka pai e hoa. Mihi atu ana ki a koe Tāroi, tēnā koe i ēnā whakamārama katoa e hoa, rawe rawa atu.